Noch eemol gooden Morjen aula. Daut es goot, daut wie hia sennen kjennen. Vesaumelt es dit un ver Gott. Un wie woaren noch eemol bäden. Voda em Himmel, wie sent froo, daut du hast emma Moot un Krauft un du weetst, waut doa aula passieet, woo daut Läwen schaufen deit. Un wie bäden, daut wie wudden vondoag uk eene Lia nämen von dien Wuat un waut wie hia aula finjen. Un daut wie wudden kjennen weeten, waut wie sellen doonen, wan wie em Läwen wieda gonen. Un wie danken die fa dit en Jesus Nomen. Amen. Wie haben Abraham siene Jeschicht hia vondoag wada ver, un wie wellen wada wieda met Abraham fa de näakjste poa Sindach. Un soo, ekj jleew, latste Wäakj deed de aundre Junges uk met Abraham schaufen. Un soo, Abraham es een wundaboara Mensch. Un Gott roopt am von wua de Babylonians wiet en daut Launt, wua doa väl faulsche Gods wieren, väl, väl Gloowes, waut doa gaunz vedreit wieren un gaunz, well, gaunz aun de veloarne Sied. Un doa roopt Gott am rut. Un soo, et es sea interessaunt, en de Bibel, Abraham es een wundaboara Testimony, waut hee brinjen deit un waut sien Gloowen es. Un daut es interesting, en James, ooda Jakobus, James chapter 2 and verse 23, doa sajcht daut, "Abraham believed God and it was counted to him as righteousness, and he was called a friend of God." In other words, Abraham jleewd Gott. Un daut wort am aunjeräakjent aus Jerajchtichkjeit. Un wie denkjen eemol soo, woo jeit soont? Daut dee Mensch, waut Gott jleewen deit, däm talt Gott aus jerajcht. Un nich selfst jerajcht, oba jerajcht derch Gott siene Oabeit un waut Gott wudd doonen. Un soo, daut es sea interessaunt, woo Abraham es dämlich jewast to ons aus een Mensch, waut een gooden Gloowen haud. Hee wia nich one Fäla, oba hee haud een gooden Gloowen un daut es väl wieet. Un et es interesting, en Hebrews, doa rät et von, Hebrews chapter 11, verse 8 sajcht et, "By faith Abraham obeyed when he was called to go out to a place that he was to receive as an inheritance." In other words, Gott wudd am daut Launt jäwen, wua hee sull hangonen, un hee wudd am daut jäwen aus een inheritance. Un dan sajcht et, "And he went out not knowing where he was going." Un daut, fa mie es daut emma een bät interessaunt. Sometimes brucken Menschen soon Wuat aus daut, toom sajen, well, Gott roopt die un du motst gonen, kjennen doonen, wan du nuscht weetst. Un ekj saj, no, hold it. Abraham wist, daut hee sull no Palestine, no daut Launt sull hee gonen. Even sien Voda haud aunjefongen, oba wia nich gaunz jegonen bat doa. Oba sien Voda wia nich jeroopt. Abraham wia. Un hee kaund daut Launt nich, daut soo. Oba doa wia eene Direction, un eenjemol jeft Gott ons eene Direction, oba nich aule de Details. Un ekj jleew, daut waut hia bie jeschräwen es. Un ekj jleew, wan wie Gott kjanen, dan leit Gott ons, un wie weeten, daut hee ons nich woat veleiden. Un hee leit ons eenjemol bloos een Staup opp eemol, un dan wieda. Un soo, hee kjand Gott, un soo doamet wia hee frie toom wieda gonen. Un soo, daut es sea interessaunt, de Testimony, ooda daut Bilt, waut Abraham ons jäwen deed, daut kjemt eenjemol een bät interesting. En Romans chapter 4, daut es gaunz kloa, daut Abraham jleewd Gott un daut wia siene Jerajchtichkjeit. Un hee deed de Jerajchtichkjeit nich vedeenen met Jesazen un met aul Sorten aundre Dinja. Hee deed sikj daut nich aunnämen met aul Sorten goode Dinja doonen. Un daut es interessaunt, daut en Romans, doa sajcht Paul sea kloa, daut dit wia, de Jerajchtichkjeit wia Abraham jejäft derch Gloowen. Hee neem daut derch faith, met sien Gloowen. Un dan es interesting, en James, un wie next month, like, go wie no James, doa sajcht et, Abraham wia jerajcht, because hee deed waut. Un, oba hee, un dit es, ekj jleew, wua daut eenjemol sea fein toop stemt, es de Jerajchtichkjeit es gaunz frie omsonst, dee doo wie ons nich vedeenen, oba dee mott wie ons doch nämen. Wie motten doch langen no Gott un sajen: Gott, dit es fa mie, ekj well dit. Un soo, beid Sieden komen see doa toop un wie motten dee nämlich see doa toop hoolen. Un fa mie es daut emma soo, de Gloowen, dee mott schaufen. Dee mott wieda daut oppnämen, waut Gott ons jäwen deit. Un waut Gott ons aunbeeden deit, daut mott wie oppnämen. Un wie nämen daut opp met Gloowen, met Jebäd un met Nofoljen, met Obedience, nich soo? Wie nämen daut nämlich opp. Un soo, de Testimony von Abraham es daut hee deed aul Sachen, wua hee foaren deed un wua hee travelen deed, really omsiedlen. Un mie es daut eensjemol interessaunt. Wie Dietsche kjennen omsiedlen sea goot. Wie trakjen wiet un wunda en de Welt nenn. Un eena säd mol to mie, nu gaunz kort, sajcht hee, wan doa ne Städ wia, wua daut Launt wia, un wan daut Launt wia to han, dan saj mie, wua daut es, dan trakj wie doa han. Wie sent soone Menschen. Un soo, wie sent nich framd, soo aus Abraham uk wia. Dee well wua han trakjen, un hee wort jeroopt von Gott. Un soo, wua emma hee han trakjen deed, doa deed hee een Aultoa buen, un daut wia sien Wajch, toom ver Gott komen. Un ekj well een bät von daut räden, es, Gott, dit gaunze Bilt von een Aultoa buen met Steena un dan doa bowen een Fia moaken un dan doa bowen een Vee ooda een Voagel ooda something wort doa dan noppjelajcht un daut wort dan vebrent un daut kjeem dan soo enne Städ, daut wie kunnen seenen, waut Gott velangen deed fa ons, toom ver Gott komen. Hee velangd, daut doa wort Bloot utjegoten un daut daut wort vebrent aus een Offering fa am. Un toom wiesen, daut wie ons Gloowen wia aun daut Offering un daut daut betold de Sind somehow. Un en daut Oole Tastament es et een bät soo, daut de Sind wort bedakjt, bat Jesus kjeem. Un dan wort hee werkjlich betolt. Un soo de Oole Tastament Offerings wieren een bät een Väabilt. Dee worden bedakjt, daut wia een Väabilt, soo wort et komen. Un dan kjeem Jesus un deed daut werkjlich aula betolen. Un sien Bloot betold de Sind werkjlich fa ons un fa emma un fa aule dee, waut doa ver en Abraham siene Tiet, uk waut doa nu kjeemen, waut doa nu sent nojekomen. Daut es interesting, daut daut Bilt, daut fangt aun, gaunz von aunfank, daut ieeschte Mol waut wie seenen, waut een Tia es jeschlacht, toom waut foadich moaken fa Menschen es, von Adam un Eva, aus dee hauden jesindicht un dee hauden sikj vestoaken von Gott. Un dan worden see en, daut see wieren erhaupt one Kjleeda. See wieren erhaupt noaktich ver Gott. Un met eemol wia daut em Wajch. Un dan kjeem Gott un neem een Tia un schlacht am un muak von daut Lada, muak hee Kjleeda. Un daut kjemt fuaz en Genesis, gaunz tiedich, Genesis chapter 3, wua Gott an bedakjen deed von äare Sind. Un daut, fa mie es daut interessaunt. Wan wie ons en de Tiet auntrakjen, daut es emma een Bilt, daut wie weeten, daut ons fält eene Bedakjunk. Ons fält een Covering. Ons fält something, soo daut wie nich noaktich sent ver Gott. Nich soo? Un soo, daut es een sea feinet Bilt, wan wie ons en de Tiet auntrakjen, dan es daut emma een Remembrance, daut Jesus haft ons bedakjt. Jesus haft onse Sind to sikj jenomen. Un wie sent jecovered. Wie sent nich open met onse Sind ver Gott. Un daut es nich to sajen, daut onse Bodies sent sindvoll von sikj selfst, oba daut es een Bilt, waut Gott ons jäwen deed. Un daut es interessaunt, en de Welt, doa sent aul Sorten Gloowens. Un eent von de most common religions, in a sense, Gloowens, waut doa sent en de Welt, daut nant sikj Animism. Wua see jleewen, daut doa es een Jeist en de Steena un en de Boaj un en de Beem un even en de Tieren un aules. Daut es een Jeist en aules es doa bennen un dee motten aules met aunbäden. Un I don't know if you ever mol sent no dise Städ jegonen hia dicht bie, wua de Native Americans or Native Canadians or the Indians han eene Städ, it's called Head Smashed In Buffalo Jump. Sent jie mol doa jewast? Jo, some von junt sent. Wan jie daut läsen, dan waut dee doa aules schriewen, dee jleewen, doa es something en aules bennen. Un even wan see een Tia schlachten doonen, daut Tia mott jeieet. Un because daut jeft äa Läwen fa äa Läwen, nich soo? Un soo, sea interessaunt. Un daut es jenant Animism. Un daut es een Gloowen, wua see jleewen, doa es something en aules bennen. Oba Gott es Gott. Hee es nich en dee Dinja. Gott kjemt toom en ons Läwen. Un soo, daut es een sea interessauntet Wuat. Un waut mie mea interessaunt wia, aus ekj dit een bät noseenen deed met soon Gloowen, daut see jleewden even en Wieed aus Gott sien, ooda aus äa Gott äa Läwen. Un dan mott eena een bät oppaussen, daut Läwen, Wieed haben väl Krauft, oba dee haben nich een Jeist en sikj. Un soo, daut es interessaunt. Oba aule dee animist religions, dee doonen Tieren schlachten. Dee doonen somehow een offering jäwen. Un dee weeten, un dee jleewen somehow, daut daut woat betolen, oba dee weeten nich, daut daut no Jesus wiesen deit. Un daut es wuarom daut interessaunt, daut doa soo väl Gloowes es, daut dee haben een bät een idea, oba dee weeten daut nich voll. Un daut es wuarom, wan missionaries gonen doonen un dee daut wiesen doonen, waut Jesus jedonen haft fa an, dan stemt daut. Daut Sind mott betolt met Bloot. Somebody mott stoawen, daut wie läwen kjennen. Un soo, daut es een interessauntet Wuat. Un fa ons Christians, daut es sea interessaunt, daut Jesus es jekomen, om de Sind eemol betolen, nich emma wada, emma wada. Un soo aus en daut Oole Tastament, daut wie emma, wan see ver Gott kjeemen, dan sullen see waut brinjen. Un ekj jleew, doa wia et met soo Mood, see deeden, wan see kunnen eemol daut Joa no dän Tempel komen, un dan musten see doa een Tia brinjen, ooda een Kaulf ooda een Vee brinjen, un dan musten see daut doa schlachten. Un I don't know, daut wia lots of stuff. Anyways, Hebrews, doa sajcht et: "For when Christ had offered for all time a single sacrifice for sin, he sat down at the right hand of God, waiting till the time his enemies should be made a footstool for his feet," in other words, to be subject to him. "For by a single offering he perfected for all time those who were being sanctified." Dis Priesta, waut es jekomen, dee es fa eemol, fa emma met een Opfa, haft hee onse Sind betolt un soo wieda. Un soo, nu sett hee fa emma bie de rajchte Haunt bie Gott un wacht, bat de Tiet kjemt, wua aules woat unja am komen. Un soo, de Sind bruck wie nich emma wada tolen, soo wie brucken nich een offering ooda een altar moaken. Un de Sind, dee es eemol betolt derch Jesus Christus. Un ekj jleew, daut es daut wundaboare Dinkj von de Christian Gloowen. Wie brucken doa nich met schaufen, daut wie noch somehow een payment kjennen moaken. De payment es jemoakt. Un wie brucken daut bloos aunnämen un sajen, daut es ons Gloowen, daut wie nämen daut aun, daut daut es fa ons jemoakt. Daut es fa mie, daut es fa die. Un daut es fa emma betolt. Däm es et daut. Un soo, de Idee, daut wie komen ver Gott met een altar un soo wieda. Even, it's interesting, Noah, aus de Ark wia derch aule Wota derchjekomen un dan kjeem daut, waut daut wia, bat Launt kjeem. Aus Noah un siene Family dan von de Ark rut kjeemen, dan buden doa een altar. Un daut wia äa Wajch toom wiesen, wie sent hia ver Gott. Mie es et interessaunt, onse dietsche Menschen, wua dee hantrakjen, wie motten dankboa sennen. Met aule Städen, wua de dietsche Menschen hantrakjen, doa woat eene Kjoakj jebut. Nich soo? Doa woat eene Kjoakj jebut, because daut es, wua wie ver Gott komen. Un daut es väl wieet, daut es sea rajcht. Un daut es väl wieet, däm wie ver Gott komen. Even Job. Job en de Buak von Job, doa rät et von daut siene Kjinja hauden eemol een get-together celebration ooda feast. Un dan, wan daut ieescht äwa wia, dan deed Job een offering moaken fa aule siene Kjinja. In case dee mau eemol hauden waut oajch jedonen, eemol veleicht waut Sind jedonen en dee Tiet. Hee deed, un daut wia daut Bilt, daut en dee Tiet ver Gott komen meent, daut see deeden een altar buen. Un see deeden doa wiesen, daut äa Gloowen wia aun daut offering un daut Bloot, un daut daut wort ver Gott jejäft. Un daut wia Gloowen, daut daut wort, wia kloa dan, daut de Sind wort betolt. Un soo, daut es sea interessaunt, daut Job deed daut emma. Un soo, wie seenen hia Abraham, dee trakjt en daut Launt nenn, un Gott roopt am doa, un dan aus hee wieda trakjen deed von eene Städ no de aundre, Gott kjrieech am toom daut Launt met derchgonen, beseenen die dit Launt. Un see waut doa aula es un soo wieda. Un soo hee trock doa aulawäajen derch un dan sajcht et, hee wort vesproaken en de 7. Varsch von Genesis Chapter 12. Doa sajcht et, dan kjeem de Herr no Abram un säd: "Ekj woa diene Nokomen dit Launt jäwen." Un dan bud Abraham doa een Aultoa fa dän Herrn, wäa no am jekomen wia. Un dan von doa jinkj hee noch wieda un dan en dän 8. Varsch sajcht et wada, un dan bud Abram doa een Aultoa fa dän Herrn un roopt am aun. Un ekj jleew, waut daut Bilt hia met es, hee muak emma eene Städ, wua hee kunn ver Gott komen. Un wie doonen daut hia eensmol soo stell, like, jieda Wäakj, jieda Sindach komen wie hia soo stell toop. Oba ekj wudd uk toroden, hab jie tus eene Städ, wua jie june Bibel nämen un sajen: "Ekj kom hia ver Gott." Eene Städ, wua daut kaun bät stell sennen, wua jie komen un sajen: "Nu kom ekj bloos ver Gott." Un daut kaun someplace private sennen, ooda es daut eene family, un sajen: "Nu kom wie ver Gott." Un ekj jleew, wie motten soone Städen moaken, wua wie ons ver Gott stalen, jieda Dach een bät. Un däm uk Gott ieren un soo wieda. Un dee Tiet deeden see met een Aultoa, un ekj jleew, wie kjennen met aul Sorten aundret uk. Okay? Däm uk ver Gott komen, especially derch Gott sien Wuat un de Jemeenschoft, waut wie däm uk haben. Un dan trock Abraham uk noch wieda no Ägipten un dan noch wada trigj, un dan noch en Kanaan un daut Promised Land doa nenn. Un aulawäajen bud hee een Aultoa. Un daut Enj, wua hee de latste Aultoa buen deed, daut kjemt en de Message gaunz selfst, wua hee wort jefroacht, auf hee wudd sien eensja Sän, Isaac, opp dän Aultoa nopp lajen. Un daut es de Message, waut wie woaren met lota brinjen. Isaac and the whole worship and the altar and the sacrifice, waut doa met kjemt. Un soo, vondoag woa ekj met wieda gonen. Un de Froag, waut ekj well moaken met dise gaunze Bootschoft un met dise Räd es, waut lia wie von Gott? Woo Gott es, woo Gott Menschen behaundlen deit, un waut lia wie von Abraham, woo hee daut oppnämen deit. Un you know, daut ieeschte, waut ekj well oppwiesen, es daut Abraham wort jekjräajen von Gott. Gott neem de Staup un säd: "Dän Abraham, däm kjrie ekj mie. Däm woa ekj oppstalen, daut dee woat fa mie eene Family moaken. Dee woat fa mie eene Menschen moaken. Hee woat eene gaunze Family vesaumlen, wua hee woat Gott ieren met." Un Gott rät met am un kjemt no am un dee lieet am un sajcht am un haft Jemeenschoft. Daut sajcht, Abraham wia een Frint met Gott. Un Gott wia een Frint met Abraham. Un daut es sea interessaunt, daut wie sent eensmol soo jelieet, daut Gott es soo heilich un soo wiet auf, wie sent Angst ver däm. Oba hia es een Bilt, wua Gott bloos nich Angst wia fa Abraham un Abraham wia nich Angst fa Gott. Dee hauden sikj somehow vestonen. Un see hauden een bät een Relationship jemoakt, soo daut see kjanen sikj eena dän aundren. Un ekj jleew, daut es fa ons vondoag een sea grootet Encouragement. Wie sent Christians because Gott kjeem no ons, nich soo? Wie fungen daut Gloowen, oba daut kjeem because Gott muak met eemol de Uagen op un daut Hoat op. Un dan kjeemen wie doaderch toom Gloowen. Wie säden, Gott kjrieech ons. Un de Schreft es gaunz voll, daut Niee Tastament, aulewäajen sajcht Jesus: "Komt." Met de Däa es op. Gott sien Hoat es op. Gott sien Wellen es, daut aule Menschen wudden no am komen, soo daut hee kunn de Gott sennen un daut hee kunn siene Menschen sennen. Un soo, daut wie een Gott haben, waut no ons komen deit. Un weet jie, de veloarne Gloowes sent, daut see motten Gott proowen opptowaakjen. Daut see motten proowen Gott auntospornen, weetst, päakren un seenen, auf dee noch mol waut doonen fa an. Ekj haud een Frint en Brandon, daut wia von de Natives. Hee wia een Christen un ekj deed sien Baptism. Un hee säd to mie, hee haft mie daut nich jewäsen, oba hee säd, en sien Indian Gloowen neemen see, opp dän Rigjen neemen see een Stekj Skin un dan neemen see met Massa daut aufschnieden. Toom proowen to seenen, daut Gott mau eemol wudd komen, daut somebody wudd horchen un wudd an something waut brinjen. Daut es een sea velorenet Läwen, wan Menschen läwen, see staut, woaren see sikj Gott aunkjrieen. Ekj jleew, de Fräd es, uk de Fräd es uk, daut Gott kjemt no ons, un däm bruck wie nich proowen to sieekjen, hee es leicht to finjen. Wan Menschen sikj daut Hoat opmoaken, dan es Gott leicht to finjen. Un eent von de Wäaj, waut wie kjennen ons no Gott brinjen, es, moakt de Schreft op, fangt aun to läsen, especially in de Gospels un daut Niee Tastament, fangt aun to läsen. Un soo aus jie läsen, woat Gott nu komen. Un hee kjemt, un dan rät hee to ons derch siene Schreft dän Wajch. Un soo, Gott es nich schwoa to finjen. Un daut tweede Dinkj, waut ekj well oppnämen, es daut Gott kjeem no Abraham en Tiet äwa, ooda foaken, mearemol. Un it's interesting, in 1 John chapter 1, un jie haben daut hia, ekj jleew, hast du dee oppjeschräwen? En june bulletin es it anyway. We love him, or we love because he loved us first. Wie sent emma dee, waut Gott aunnämen, because Gott neem ons aun. Gott langt no ons un dan jäw wie ons han. And so he loves us and we love him because he loved us first. And so it's, Gott deit dit oppstalen. Un soo, wie sent sea dankboa, daut Gott ons nich aun de Sind veloaren lat. Un soo wieda. Un it's interesting hia uk, daut Gott roopt Abraham, om de Family un de Menschen moaken, soo daut de Messias wudd kjennen komen un soo daut de Kjoakj uk wudd kjennen, Christus kjeem, dan funk de Kjoakj uk aun un soo wieda, un met daut Niee Tastament un soo wieda. Oba waut Gott velangen deed von Abraham es, daut hee wudd siene Kjinja ver Gott oppbrinjen. Un daut siene Kjinja wudden een History moaken. Daut wia Abraham, Isaac un Jacob un dan Joseph un soo wieda. Oba eemol wia doa eene gaunze Rieej Menschen, waut Gott ieren deeden. Un ekj jleew, de Challenge es fa ons, es, woo woat de Kjoakj wieda gonen, wan onse Kjinja ons nich hinjaraun gonen un droagen de Kjoakj wieda? Nich soo? Woo woat Christianity wieda jedroagen woaren, wan wie nich onse Kjinja proowen to lieren, soo goot aus wie kjennen, soo daut dee daut woaren wieda droagen un wieda nämen? Un soo, ekj jleew, wie räden nu jistren een bät von en onse Meeting, daut es sea important, daut de Kjinja hia goot lieren un daut dee uk lieren hia deenen. Daut von junk aun dee lieren, daut aun de Kjoakj komen wie toop, un dan doa doonen de Elren deenen, un doa fangen de Kjinja aun to deenen. Un soo daut de Gloowen jeit wieda to droagen, daut de Kjoakj jeit wieda to droagen. Un doa kjemt uk eene Tiet, wua dee, waut een bät ella sent jeworden un veleicht een bät meed sent jeworden, daut dee kjennen sikj met trigjstalen un daut de junge Menschen met Energy, dee kjennen daut wieda droagen. Un soo daut wie daut emma sajen, daut mott sikj wieda droagen un daut deit nich krakjt soo aus wie daut deeden, oba daut woat wieda jedroagen. Ekj weet, ekj haud eemol eene Conversation met mien Dad un hee wia eemol een bät worried, daut ekj haud een Gloowen jenomen, waut een bät too aundasch wia. Un ekj säd to mien Dad, ekj säd: "You know what? Ekj hab krakjt dän Gloowen, daut Jesus es jestorwen fa mie, hee es oppjestonen un de Heilje Jeist es jekomen, om mie daut Läwen jäwen, krakjt aus die. Ekj hab mie bloos met aundasch utjetrocken, daut es aules." Un see haben äare Kjoakj met aundasch oppjestalt, but that's okay. Wan de Gloowen werkjlich doa es, dan es daut the same thing, nich soo? Un wie sent aule dee, waut wellen de Bibel lieren un wellen de Bibel nogonen, un daut es de Oabeit fa aule ons. Un ekj weet, doa sent eenjemol soone, waut sikj soo sea aun de Traditions hoolen, daut see de Bibel nich kjennen läsen. Un oba wie motten doawäajen doch no de Bibel gonen, 'cause daut es, wua wie Krauft haben un soo wieda. Un daut wie haben Gottes Leidunk un Help doaderch. Un Abraham wia jeroopt von Gott, daut hee wudd een Leader sennen. Un daut interesting Dinkj es, daut gaunze Jeschicht es, daut hee haft nich een Jung. Hee haft nich een Jung, om siene Family wieda to droagen. Un daut Story, daut jeit wieda un wie woaren noch mea doavon läsen, soo wieda. Oba waut Gott brucken deed, ooda roopen deed von Abraham, es daut Abraham wudd dee Maun sennen, waut wudd Kjinja oppbrinjen, waut wudden Leaders woaren for the future. And so that's a very good thing, daut wie dan onse Kjinja leew oppbrinjen, daut dee lieren, daut enne Kjoakj, daut wie methalpen. Un wan dee Dinja nich aule schaufen, daut es okay, wie woaren wäa oppfixen un wieda schaufen, soo daut wie kjennen Gott ieren un Gott deenen. Daut es sea interessaunt. Abraham wia nich een Mensch onen Fäla. Oba daut es en dise Jeschicht meistens, wan Gott daut meist nich mol erwoat. De Jeschicht es sea wundaboa. Wua Abraham deit some Dinja, waut eena denkjt, like, come on, Abraham, waut denkjst du? Un doa es nich een grootet Jemoak doavon, nich daut et okay es, oba Gott woat nich vestieet met Abraham siene Sind. Un ekj jleew eenjemol, wie sellen doaraun denkjen, daut Gott es nich frustrated, wan wie met eemol Trubbel sent. Gott kjant ons, Gott weet, un ekj jleew, hee haft Rot, un hee es nich stuck met onse Sind. Nich soo? Hee es nich faust met onse Sind. Hee leit wieda un leit wieda. Hee kjikjt opp daut lange Bilt un sajcht: "Kjikj mol, waut next kjemt." Un hee blift nich stäakjen met waut Abraham hia deed, waut doa passieren deed met am. Un soo, ekj jleew, daut jeft ons Moot, daut Gott deed ons aunrieren, daut wie sellen de Sind loosloten. Wie sellen daut wajchjäwen un to Sied lajen. Daut sell wie. Oba hia en dit Story von Abraham, mie es daut interessaunt, daut Gott, meistens wan hee daut nich mol sea worryen deed, nich daut Sind nich em Stich es, oba daut hee schauft bloos wieda. Un ekj jleew, wie sellen een bät von Moot moaken, daut Gott well met onse Sind schaufen, oba hee leit ons mea aus bloos von de Sind loos. Hee leit ons en een Läwen nenn, en een future, en een family, daut wie kjennen wieda met onse Kjinja un soo wieda schaufen. Daut es nich bloos, wie sent saved, oba wie sent jeroopt, toom Gott ieren un Gott deenen un daut en Gloowen wieda droagen. Un wan wie daut nich wieda droagen, wäa woat? Wan onse Kjinja daut nich woaren wieda droagen, wäa woat dan? Un soo, daut es eene sea groote Oabeit. Un soo, de Sind saul ons nich faustsaten. Daut saul ons leewa lieren, emma wada, daut wie trigjgonen no Gott, wie riemen opp, waut wie kjennen, un daut ver Gott lajen, un dan wieda schaufen, because Gott haft ons nich bloos jeroopt, toom siene Menschen sennen, oba toom siene Oabeit wieda droagen. Un ekj jleew, daut es waut Abraham hia haft jesajcht, daut hee es dee, waut de gaunze Gott siene Wellen wudd en dee Welt nenn droagen. Un soo een Maun brinjen. Un soo daut waut ekj junt well een bät met Moot moaken, es daut, daut Bilt von Abraham es, daut hee wia een jeroopta Mensch, toom Gott ieren, oba uk toom ne Oabeit doonen, daut doa wudd ne gaunze Family jebut woaren, waut wudd dän Gloowen wieda droagen. Wie sent Kjinja von Abraham. Wie sent Abraham siene Kjinja. Un Jesus sajcht daut eenmol even to the Pharisees. Un sajcht hee: "Jie jleewen, jie sent Abraham siene Kjinja, oba jie horchen nich no mie." Un säd hee doa: "Abraham wudd daut nich doonen." Abraham horcht Gott. Un dan deed wieda schaufen doamet. Un soo, ekj wudd junt Moot jäwen doamet, daut Abraham es een Bilt fa ons, daut wie sent Gott siene Kjinja. Oba Gott schauft toom ne future moaken fa ons. Soo daut june family, dise Kjoakj, Gott sien Wuat, Gott siene Menschen wudden Oabeida un Leida han, toom wieda schaufen en dise Welt nenn. Voda em Himmel, wie danken die, daut du nie nich oppjejäwen deist fa Abraham un du deist uk nich oppjäwen fa ons. Un wie danken die, daut du hast ons jeroopt to ne Seelichkjeit, uk to ne Oabeit. Un wie danken die fa dit. En Jesus sienen Nomen. Amen.